İmam Gazali rahmetullah'ta وكذلك حكي عن أخوين من السلف yani aldıngı selef ulamalarından iki kişi jayında da rivayet etiletti de ikeunun biri kişkene qısayıp durş yoldan ауытқып жүрген кезде басқа біреулер айтады. Әлә тақтауху ва тахжуру. Қарым-қатынасын бұзбейсің бе? Оны хәжір жасамайсың ба деген кезде ол кісі айтқан. Ахважу ма кана илайя фи хазал вақт. Ләмма вақа фи асрати. Оның маған ең мұқтаж болған уақыты, мұқтаж болып тұрған уақыты осы уақыт деді. Мен оның қолынан алып, қолынан тартып оны дұрыс жолға қайта түсіргенім, менің оны тура жолға салғаным, тастап кеткенімнен қайда қайырлы деді. Ол дұрыс жүрген кезде, дұрыс тұрған кезде, күнде намазын оқып жүрген кезде, енді сізге қатты мұқтаж емес ол жағынан. Ал бірақ күнәға түсіп, жолдан, тура жолдан тайған кезде, ауытқыған кезде, міне осы уақытта ол сізге қатты мұқтаж болады. Сізге мұқтаж болып тұрған кезінде тастап кетсеңіз, онда оның жағдайы ертең тағы да күрделене түсуі мүмкін.